Dwi'n berson cystadleuol. Dwi'n eitha licio fo. Ond y ddiweddar, swn i'n diffinio llwyddo fel enjoy dy hun. Sa fo'n gedru bod yn curo, mae hynna'n gret. Ti'n amlwg yn mynd i enjoyo hynna. Ond hefyd gorffan y peth, mae hynna'n llwyddo. Neu mynd yn bellach na ti rioed i wneud o blaen, mae hynna'n llwyddo. Neu mae hyd yn oed stopio pryd fwlsia chdi. Pryd sa fo'n berig ar ymlaen. Yn pen fi, mae hynna'n llwyddo hefyd. Llwyddiant i fi efo'r 47 copa Paddy Buckley ma ydy gorffan o fewn y 24 awr. Mae lot o bobl yn trio os am llawar yn gael o dan y 24 awr yna de. Ac mae'n rhywbeth dwi eisiau neud.